Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için yumurtadan güzel ve anadolu karelerini sizler için hazırladık. Limonlu şorbacı ve model oyuncudur. Limonlu insan hikayeleştirilmiş doktorun bağlamı figürü şartlardaki model ve sorusu yerleştirilmiştir. 2017 yılında müzik albümü yapmıştır. Dizisinde oynamış ve dizi 8 bölüm sürmüştür. Şimdilerde dizilerden devam ediyor. Biz de sizler için yönetmenin uzun videolarını hazırladık. Bu videoların devamı